Fragment. Vision. Oui, j'ai la vision d'ombre sanguinolente et de chevaux fougueux piaffant. Et c'est comme des cris de gueux, hoquet d'enfant, râle d'expiration lente. D'où me viennent, dis-moi, tous les ouragans rauques, rage de fifre ou de tambour. On dirait des dragons en galopade au bourg, avec des casques flambant glauques. La mort de la prière. Il entend lui venir comme un divin reproche sur un thème qui pleure, angéliquement doux, des conseils l'invitant à prier, une cloche, mais Arroué est là, qui lui tient les genoux. Le fou, gondola, gondola, tu n'es plus sur le chemin très tard. On assassina le pauvre idiot, on l'écrasa sous un chariot, et puis le chien après l'idiot. On leur fit un grand, grand trou là, dies irae, dies ila, à genoux devant ce trou-là. Le soir sème l'amour et l'érogation, s'agenouille avec le songe. Je plaque lentement les doigts de mes névroses, chargés des anneaux noirs de mes dégoûts mondains, sur le sombre clavier de la vie et des choses. Je sens voler en moi les oiseaux du génie, mais j'ai tendu si mal mon piège qu'ils ont pris, dans l'azur cérébral leur vol blanc, brun et gris, et que mon cœur brisé râle son agonie. Refoulons la sente, presque renaissante, à notre ombre passante. Confabulons-la avec tout cela, qui fut de la villa. Parmi les voitures, des vieilles statues, ça et là abattues, dans le parc défunt, au haut d'un parfum, de soir blanc en soir brun.